guys, welcome to my another video, and today I am at Chandigarh and I come here to see the famous rock garden of Chandigarh. So behind me you can see that's a rock where it is written Rock Garden created by Nek Chand. And here that's the entrance to the rock garden. So I'm gonna go inside and see. So let's watch this video. So I'm entering the rock garden right now. It looks like these are natural rocks, naturally created images on the rock. Ma·sijajok iakora taria, mande tariama, naturally form ka·gipanma. Look at this, the design, such creativity. Ripengrang, anga da·o ian Chandigarhni mingsinggipa rock garden-o, jean ro·ongni bimangrangko tarie mingna iako garden tariaha. Indakenbana anga ia da·ode ian mask ganna nanga maina mask okna on·jaenga, uni gimin mask gane angan ian rock garden-o da·ona na·simangna mesokatenga. These are the rules. दोस्तों, जैसा नाम है rock garden, तो यहाँ पे पूरा पत्थर का गार्डन बना दिया है और फिर most of the rocks, they are natural formation and they just stick it on the wall. But it's beautiful. And this rock garden is one of the popular tourist attraction here in Chandigarh. So These rocks are natural formation, but they have just collected all those rocks together and put it here. And you can see here, it almost looks like a canal. Ripengrang, anga da·o ian Chandigarh-o nikenbana, jemangan Chandigarh bano, ian Chandigarh ong·aha Union Territory ge·sa. Aro ia Chandigarh ong·aha Haryana aro Punjab state-ni capital-ba ong·a. Aro ia Chandigarh baksa ian Mohali, na·simang jemangan cricket-ni rongachim uamangde Mohalio cricket kal·ako knaengen. Ian Mohali-ba aro Panchkula, ia city ge·gittam ian Chandigarh baksa nanggimaia. Uni gimin ia Chandigarh-ona re·baode ian Mohalionaba re·baa gita dakaia, aro ian Panchkulaonaba re·baa gita dakaia. Uni gimin ia Rock Garden ian ge·sa tourist attraction ong·a ia Chandigarh-o. Una agre nia nikanianirangde indakpile bang·ade ong·ja, indiba city is just a modern city, but it's a beautiful city, a planned city of India. Matburingrangni bimangrango. Dingtang dingtang ro·ongrangko tariaha. So guys, all of these structures, the statues and all of that are made out of stones only, different kinds of stones, like marble, sandstone and all of that. और ये पाजी मुझे चंडीगढ़ घुमा रहा है। वैसे चंडीगढ़ बहुत ही सुंदर शहर है। So guys, from the rock garden now I am going to Sukhna Lake to see the lake. And I am now walking on the streets of Chandigarh. तो मैं लेक की प्रोमेनेड पे एंटर हो गया। यहाँ पे भी इतना सारा क्राउड है आज, आज सैटरडे है। बच्चे खेलने के लिए बनाया हुआ है। Aro ripengrang ian Chandigarh-o mingsinggipa Sukhna Lake. Ian water sports, manida ian boat ride-rang ka·na man·gen uan. Swan dakgiparango. Ripengrang, anga da·o ian Sukhna Lake-ona sokaha, indakenbana da·alde Sonibar sal ong·e mingnan dakpile mande bang·a. Aro ia lake-an Chandigarh-o mingsinggipa lake ong·a, jeon manderang da·o gita dake attamo roramna re·bara. Dake nikatna gita man·gen ian. Isangchi ian Sukhna Lake. Dakpile mande bang·a. Jahas gipok. Jahas bang·bea, toll-gaterangba bang·bea. So guys, that's all in this part of Chandigarh video. I don't have much time here as I have a flight back to Mumbai in 3 hours. But I didn't wanted to waste my time sitting at the airport, so I thought of, like, coming here. And so I'll see you in the next video. And if you like the video, then please do like, comment and share. And if you haven't subscribed to my channel, then please do subscribe. So I'll see you in the next video. Till then, bye-bye.